Ke, ni bula, ni bula, isa, vinaka vakalevu sara na sema mai ena yakavi vinaka nikua. Qo e Korea, sa oti qo na 7 ena 17 na miniti ena yakavi ni siga Vakarauwai. Mai Melevani, ko sema tiko mai kina na noda vulagi dokai, sa oti qo na 8 ena 17 na miniti ena bogi ni Vakarauwai tale ga. Marautaki ni rawa ni da mai sema vata tale ena veitalanoa me baleti Kadavu ena mua ni macawa eda vavaca tiko yani ena siga vinaka nikua, e. Da marautaka ni sa mai tekivutaka na veitalanoa vinaka oqo na marama minister, Minister of Information mai Viti, o Honourable Lynda Tabuya. Tarava tale ga na nona sema mai o Sylvia Kum mai Melbourne, ko na honorary consul kei Viti ena city levu o Melbourne, ena vanua o Australia. Tarava tale ga mai na veitalanoa o Tevita Vasu mai Niusiladi, cauravou ni Tawava, o Sylvia tale ga sema tale ga i Tawava, Honourable Lynda Tabuya mai Tiliva, qai tarava na yakavi nikua o Master Peniseru ena koro vakaturaga o Lomati, ena tikina o Nabukelevu, e. Ia, qo da na gole sara ena koro vakaturaga o Nasegai, ena tikina o Ravitaki, da marautaka ni sema mai o Manasa Tuicakau. Vuqa vei kemuni o ni sa raici Manasa oti na noqu ivatavata, keirau sa veitalanoa oti vakavica ena na noqu porokaramu, ena noqu dau sureti koya ena vica na ulutaga ka keirau dau veitalanoa kina. E marautaki ni na cauravou ni Kadavu qo e cauravou dau lagasere, levu na taledi tiko vua. Da marau tale ga ni sema sara tiko ga mai qo o koya ena mua ni gusu ni wa ni vosavosa mai Salakadua. Ia, da raici iratou na kena vo, a caka na lagasere, e a vakatagitaki tiko e dua na sere na liwa vei na tokalau. Ia, na turaga qo ni Nasegai, sa kerekere mai o koya me sa na lagata sara ga vei keda na sere qo. Da sa na sema sara yani vua i Melevani ena siga vinaka nikua. Bula vinaka kai. Na vakabula tiko yani e keda kece na luve i Kadavu. Na vakarorogo tiko ni teavu, vakarorogo tiko mai se vana na qai sarava tiko mai bera. Mai na vanua ga o sarasara tiko mai ke, vatu domo tu mai, na laga vata tu na noda national anthem ni Kadavu. Liwa ni au na tokalau, baravi kei Kadavu, qera tu na noqu ena dela ni veivalu, maliwa ni siga ni sucu ki na tawasa ni yabaki, au lako vatu na baravi lomani. Lutu sobu na karobo, na bolo mai na sere bolo, lutu mai na Marau tawayalani, ko cei me kukuda, ko qori dina na yanuyanu mai na sauca. Viribaiti vakavinaka na yanuyanu ko Kadavu. E wavolita na cakau kei na kena veivatu na vonovi. veimatari. Dau keda isalusalu. Au loloma vakalevu kina sara vei ira na wekaqu. Lutu sobu na karono, na bolo mai na sere golu, golu tolu. Mai ia. Tolako vakoro, marau tawayalani, au mai donuya tu, e kadau na yanuyanu ni sautu. E kadau na yanuyanu ni sautu. Vinaka, vinaka. Totoka, totoka vakaoti na domo ni sere na siti levu o Malevani ena yakavi vinaka nikua. E vinaka vakalevu sara noqu weka na nomu dolava na nodaru veitalanoa ena bogi vinaka ni levu ena sere totoka ni vanua na Liwa Vei Au na Tokalau, e. Keirau mada ga ni o vakabula mada mai vei keda na vakarorogo tiko mai kei na nomu vakamacalataki kemu ga mada ga ena koro cavutu mai ke kei na nomu koro ni vasu. Vinaka vakalevu Doctor T. Musa bula vinaka na lewe i Viti, e muna sema tu mai na matavi ni tevu, matavi ni Vakarauwai. Time tu ka, na gauna tu ka i Malevani, sa koro tu na 8. Vakavinavinaka tu vakalevu. Na nomu tu sema tu mai na siga na matavi ni tevu. Da mai rogo talanoa tiko, na talanoa tikina tiko na veiyere me baleti Kadavu. Dou, noqu sa mai tu ka i Malevani, noqu vakananuma lesu tale na gauna ni mi se gone, ni mi dau lako i Kadavu, na me baleta na solevu, da nanamaki tiko ke, ke lako tiko ke na porokaramu vinaka ka, ke sa tila tiko o Doctor T. Vata na veiyere tale so, nuitaki kina tiko ni na veitalanoa da na tila i mutu na taleitaki kina, mutu na marautaki kina, ka kere veivosoti tiko kevaka ni so na vosa i tau, se cala beka, se sakasaka. So na gauna sa dau mini kila tiko na kena, na yava meu tukuna sa dau vosa suka vavalagi. Kere veivosoti tiko yatu vei kemuni na vakarorogo tiko mai, vei kemuni na sarasara. Noqu ilaga o Manasa Delana Tuicakau. Au vakayaca tiko vei dua na turaga ni Dreketi, Rewa, noqu yaca. Noqu yaca na dau ni business, businessman levu mai Dreketi, kilai levu tu o Manasa Delana. O kia vakawati vei Alaniata Disoqo, Alaniata Disoqo kia qase vei noqu nana. Tarava noqu nana, na gauna qai sucu, au korokoro tiko ni luvedru ka o Akisi Neimotu Tuicakau vata kei Ose Pati Tuicakau. Keitou lewe va tiko na veitacini, au tiko korokoro. Au cavutu mai na koro Nasegai, ena tikina o Ravutaki, na tu yasana vakaturaga o Kadavu. Au sucu ga, au tubu cake mai Suva, ena vakatikotiko mai na vanua mai Suva i Nadera, ena yasayasa va Nasinu. Ke beka ga kacei, noqu vuli tubu cake ga mai Suva, au vuli na primary school, primary school ga mai na class 1 to class 6, au vuli mai Suva Primary School i Samabula. O Suva Primary School, vata kei na Suva Primary School, e drau koronivuli kilai levu tiko mai na yasayasa o Suva, vata kei Veiuto Primary School, e drau dau koro ga na nodrau primary school, drau sa dewa sara i Suva Grammar. Koro ga noqu primary school kacei, au lai high school i Suva Grammar. Au kalougata sara vakalevu ni noqu gauna ni vuli. Au lai vuli tiko Suva Primary, qasenivuli tale tiko ga e cei o nana. Noqu nau i Sia i marama nona gauna ni qasenivuli, i levu sara i Suva, dra kilai Sia sara vavinaka. Na nona yabaki taucoko ni cakacaka, ma cakacaka tu mai vaqasenivuli, tekivu ga mai vei na qasenivuli i Draiba. Lai dewa vei uto, qai lako ki vei uto, sa dratou lako tale ga e dratou na koko ni veitacini. Qai lako mai na 86, 80 ka mino. Qai lako mai na 90 ka cei. Sa lesu tale ki Suva Primary, dua nona post vou, qai lako tu na kalasi dua, keu sa lai vuli. Kalasi dua kei na kalasi ono. Kora ga ka cei, lesu tale ki na nona lako i Veiuto, au sa lesu tale au Suva Girls. Au kalougata sara vakalevu ni noqu lako cei, lako tale tu ga kei na. Iu secondary school i form 1 to form 6 i Suva Grammar School. Form 6 i Suva Grammar na 2003. Au dabeca noqu FSLC, au mini rawata na maka. Mini rawata na maka ni FSLC. Sa qai gauna ka cei sa roko tiko ke o Tai Kadavu, roko tu i Kadavu tiko ke. Sa qai lako na qiri, dratou la qiri mai o Mrs Nawalowalo, principal, vice principal tiko mai Lelean. A tukuna kea vei tata, tukuna vei kea me lako yatu i Lelean. Vuli tu mai Suva Grammar ka cei, veisau vakasori na vuli tu mai vei na standard ni vuli tu mai na city i Suva. Sa qai lai curuma dua na koronivuli ni lotu. Au vakavinavinakataka vakalevu noqu dua na yabaki i Lelean ka cei na 2004. Na veivakavulici vata kei na duidui sara vakalevu. E vukei au sara ga vakalevu, tosoya cake tale noqu vuli. Baleta beka ni levu cei na qasenivuli ni Viti, qai lako tu tale kedra na talatala, da lai vulica tale levu tale yani me baleta da vui levu. Levu sara ga ni Kadavu, na yabaki ka cei 2004 noqu tiko mai Lelean. Bau lelevu sara ga na gone ni Kadavu dra kemi sota vata. 2004 ka cei, kora cei sa qai dewa ga FNU, vuli FNU, ma vuli na diploma ni quantity survey, vei nodratou na building and civil engineering, mini vakacavara na noqu vuli. La tekivu lako tiko na vaqisi cakacaka. Mani rawa sara mai kea na cakacaka na otela. Lai cakacaka na otela i Malolo. Lai vitu na yabaki na noqu lai cakacaka i Malolo. Ena otela i Malolo lailai, Muscat Cove Island Resort. Ke sara ga ka cei, keu sa qai lai, keirau qai lai sota kea vata kei na marama ni Australia, marama ni Italy. Italy, dratou sa sucu ga i Australia, keirau sota i cei. Sa navunavuci sara me qu sa toso mai Australia, mai Viti ki Australia. Au sa qai tatao tiko ga na gauna ka cei sa baca tu vei tiko o tata. Au sa qai tukuna tiko vei kea, au sa na cakacaka tiko mada ga me tou veiqaravi tiko vei tata. Ni sa baca bibi tiko. O kea sa qai veivuke sara vakalevu o kea. Veivuke vakalevu, me yacova na kena yabaki ni lesu tale mai o kea, keirau lako i vale, lai dani tata, drau veimarautaki. Qai lesu ga o kea, yabaki tarava ga sa leqa tale o tata mai vale. Sa qiri sara ga mai o kea, sa tukuna o kea sa, baleta o nanama sa leqa na 2009, qai leqa tiko o tata ka cei na 2017, sa tukuna tale ga mai o kea sa, au vakabauta sa, se gauna ka mo sa toso mai i Melbourne. Sa toso i Melbourne ka cei, sa voleka tu ni ciwa na yabaki na noqu sa tiko i Melbourne, na cakacaka na neirau mai bula, keirau sa mai rawata rawa dua na neirau vale, keirau sa tiko ke, na yabaki sa kora sa dua tale ga kena luve keirau ga yalewa, nona ilo Hazel, ba vula ka sa ka 11 ni vula, me qai vula mai ka sa yabaki dua, dratou sa nanamaki tale tiko ga na matavuvale me keitou sa lako i Viti. Me lai marautaki nona siga sucu na yabaki dua. Me hia beka ni doctor. Totoka sara ga. Vinaka vakalevu na nomu vakayatuyatutaki kina na nomu bula Kai. Totoka na nomu wasea mai na nomu veiqaravi vei tata. Era talei, ni da dau dana na veivakalougatataki dau gole mai vei keda ni da qaravi keda na noda itubutubu, e. Vakavinavinaka vakalevu kena na nomu nanumi tata. Dina va ni so beka au nomu talanoa tiko mai, rau nanuma kemuru sa sota kei na nomu tunau. Ke sa vani Meri, o sa na bici mo sa lako ga mai, o sa sasaga. Au taleitaka kina na nomu tukuna toka vua, isa, au se veiqaravi tiko vei tata. Vinaka vakalevu na nomu veinanumi kei na nomu toka e nona yasa, e? Ena gauna dredre Meri. Vana mada ga o kia na nona dani iko tiko kai ni o toka volekati kia na gauna sa baca tiko o tata. Io, na gauna ka da qai, na gauna ka me da qai rai lesu tale. Au ma vakarogoca tiko na nona wasea tiko kai David, me baleta nona nau, e. E dua na rai dina sara ga na gauna da lilo lesu tale ke me da vakasamataka na gauna ka ni, na gauna da bula tiko mai kina. Dua na gauna dredre kai. Dua na gauna dredre, noqu sotava mai. Au sa marautaka kina ga vakalevu na yalo ni tata, na nona milidovaritaki kina tu. Dau yalo mamarau tu. Yalo mamarau, sa qai dau vosa tu ga vei au. Na veigauna au lako yatu, na veiyara au tila. Au dau sagata sara ga meu dau taro vakasala vei kea. Baleta o kea, o vei tata mada ga nona cakacaka mai vakamatanitu. Qu torau e kea tekivu tale ga mai ra. Tekivu mai kea na forestry. Kedra noqu lewe ni matavuvale, dra sa veiwekani. E madra na vakarorogo tiko mai. Era na kilai tata. Era kila taucoko tu mai na neitou tubu cake mai. Tubu cake mai na forestry mai Colo i Suva. Lako tu mai cei na sasaga tu mai cei me yacova ni rau yaco mai na rere, rau lai bula tu vata kei noqu nau levu, vata kei noqu yaca. Na sasaga ko ra cei dratou sa qai lako rawa ina dera, tara rawa na vale, me yacova ni lako mai vei kea, sa lako cake tu ga nona cakacaka tu na matanitu vata nona sasaga, me yacova ni lako i Malaysia, sa ra ni lako ki Australia, sa lako na vuli, qai lesu mai cei, qai lako tu na promotion cei, sa me yacova ni roko tu i Kadavu. Na veiyere taucoko ni veivanua e vakalakova i kea me qai yacova ni lai baca. I sa ni levu sara na vakasala vinaka sa dau solia mai vei au. Tukuna tu vei au. Levu na gauna sa dau sotava tu na veiulunivanua ni cakacaka au dau tukuna tu vei kea, tukuna kea. Kua ni leqataki na ka, lako tu ga. Bibi ga me dau tiko nomu ituvatuva. Au sa dau qai tiko rawa vei tiko ya. Qai qase ni lotu qaqa tale ga o kea. He is a strong man of God. Dau passionate o kea na ira ni lotu. Na ira ni era me baleta na lotu, dau tutaki kina qaqa sara o kea. Vakabibi na lotu Wesele. Kea kaci, kea levu na, kea beka kea dreti au tu meu, na noqu dau sasagataki kina tu na veiyere vinaka meu tiko. I think so, like I felt, vanivolei, you felt your own responsibility, eh? Yes. La cei, sa dau qai solia tu mai kea na advice vinaka vei au. Au mini dana tu, mini dana tu na, dana tu beka ga va ni dua na noda itavi, vata na noda loloma, because it's out there, eh? Na gauna ka ni sa, na gauna sa sivi na yabaki, na qai lilo lesu tale. Da sa midra ni da na era dara ni tu, da sa vavinavinaka vakalevu. Da vavinavinaka vakalevu ni vanikacei, me rawa sara ka ni sa mai tu kai Melevani, me qaravi tu na itavi, na cakacaka. Vata na era taucoko kia beka kacei, kia noqu nanuma, ia, au wasea tiko. Vinaka, vinaka vakalevu sara. Au kila tale ga ni o tata, dua na domo vinaka tale ga ni matasere ni Kadavu. Io. Me tekivu sara ga mai Colo i Suva. Kedratou kia bau, au dau rogoca tu ni o na dau ni sere levu o Mister Manoa Masi, e. Kedratou sara ga nona lewe ni matasere tata, kedra nona dua tu vei kedra nona main tenor. Vairogorogo tu tata na domo vinaka. He was proud of it too. Kilai tu vei na matavuvale. Kea nona sa lako mai na dera kacei. Sa qai mai dana o kea ni, sa qai mai dana o kea na vola ni sere ni lotu Wesele, qai mada cei. Se volai toka na qaqana. Ia sa qai lako mai, sa qai ratou qai mai saga o kea me vaikabakabataki. Dua tu na process balavu kece. Me na cava na qele yaco. E yaco sa qai, qo na ka da qai dala sa na ma vola ni sere. Qo na da, sa na qo na da dala sa na vola ni sere makawa, se volai tu ga na sere. Kata kina lai. Levu na sa dala sa na Wesele, sa tiko na kena kabakaba. Me dra qai lai tiko na matasere, dra sa rawa ni vulica na sere yaco kece. Au vakavinavinaka kina ni kacei, that was his contribution to na lotu Wesele i Viti. Na dau, au ma mini kila tu, au se gone lailai, au qai dua na siga kacei, au sa qai, ratou vakaraitaki vei au i vale. Dua na ka, au sa qai dala na back of na vola ni sere, sign tu kina nona ira. Ni, e kia ma. Oh, ta, ta, o iko ya ka, so, it was like a big thing. Vakavinavinaka vakalevu, that was, I think, an accomplishment he's proud of. Ia Matila, vata tale ga na matasere ni Kadavu. O kia, dratou lewe vica tale na, dratou na tacina. O Ta, o qase o Ta, o Tata Yatu, e tiko mai Nasole, o Tevita Uqe, e tiko mai Naluvatu, o Nemani Ratunaqele, kedratou sa leqa taucoko. Io, i Kadavu, Kadavu, na veivanua taucoko ni lotu Wesele, dratou bau vairogorogo kina, dratou na veitacini ni dratou dau kilai tu, ni dratou dau laga sere, ne? Laga sere, dratou dau tauri sere. Kacei dua tu na era vei keitou vakaveitacini ni keitou qai susu mai, keitou sa dau dana tu. We live through that experience. Totoka sara ga, e? Ia na mutu vei kemudou na veitacini, mutu dau taleitaka kina taucoko na laga sere? Io, keitou sa lewe vica sara tu ga, keitou sa dau ni sere. Sa dua tu ga ka na, dua tu ga ka na taciqu, vakabauta na sarava tu mai na video, Leitia. Ia keitou veitacini ke sa gauna sara ga ka, ke sa matasere tu ni Kadavu. Keitou sa dau sota, keitou sa dau vakavinavinaka. O kia, o kia vei keitou taucoko na veitacini, o kia qai kalasi walu beka. Se primary school tu ga, na gauna dau lako na veisere na conference. O kia qai taura na dua na cucuvi ni best conductor. O kia. Ni kia se tekivu mai dua na gauna se gone, na nona sa dau conductor tu mai, taura mai dua na matasere qai lako mai ca. Keitou sa dau vakavinavinaka vei kei, keitou sa dau tukuna na era taucoko, taucoko, ratou tiko mai, ratou na tata, na era taucoko kilai tu kina na dau ni sere, vata na laga sere. Sa tiko kia sara ga sa bau, sa yacova tiko na vei stages vata kei, e. Levu vei keitou i tou tu na tou dui vanua, e tiko na qase ni vuli, tiko dua na taciqu tiko i Niusiladi, kia prison officer. Ia na veigauna taucoko ga keimami lako i valenilotu. I na rogo ga mai dua na, ei, nomu, au rogoca tiko ni o, kemudou nomudou matasere, nomudou matavuvale dou laga sere. Kemudou iko dou dau ni sere tale ga. Sa na mini rawa ni vamini, io, okay, mai, ni, i tu vei keitou, keitou rawa ni tila, tu vavinaka vakalevu ni keitou vavulici tale ga mai vei kedratou na tata, keitou dau dana vei kedratou, keitou mini vasukara tale ga, kevaka ni keitou tiko i na vanua ga keitou tiko ke, se gauna me lako kei na laga sere, keitou na vani tu me tiki tu ni neitou bula vakamatavuvale, keitou sa dau cibi tiki kina tu. Levu vei kedra na sema veiwekani dra kilai keitou, dra sa na kila tu. Ari dratou dua na mataveitacini, dratou dau lagalaga sere. Vanua ga dratou tiko ke, io. Sa na gauna eratou ga nana, eratou ga na nana, eratou na nei, sa dau tu tale mai, ei, mutu lako mada, mutu lai, sa siga na vakolakola. Laga sere, laga sere, laga sere. Totoka sara ga, e. Au mada ga na nomu tukuna mai vei au, e, ni au via lagata na sere Matavilevu dua na noqu marau. Au tukuna, au na mino tale ni via vamino na kerekere bibi sa tu mai ke, ni au sa kila ni tiko na isema ni vuvale na laga sere. Vavinavinaka vakalevu na nomu talanoataki ni tata mai, vei Tevita Vasu, talanoataki ni nona nau, na nona marama dau tali. Vana mada na bau dua na era bau nanuma, mada ga au sere lailai, au sa dau rogoca mai ni dau kila na nona tutu vaqasenivuli, o nana. Au se vakasamataki kina mai, au se dau dani ke me colo i Suva. Na veibogibogi, me dau gole mai. Au se dau nanuma na gauna mere. Bau so na era o nanuma baleta na nona veivakatavulici ni qasenivuli. Na, io, sa, ni tevu varogoca tiko na interview nei Kai David. Dua na mala ni nona vosa tu tiko kina na sa kalougata sara ga o keda na kai Kadavu, vei keda na marama, e, na veisusu, e. Ia. Ia, nana, ia, talo, baleti nana, o kia se gone lailai. Vakabauta rauta beka na yabaki, ke ga dau tomika tu na talanoa dau rogoca tu mai vei kia. Yabaki 3 beka, se yabaki 2, se yabaki, sa leqa ke noqu tutu, nona tata, tutu sinivalati. Leqa nona tata, kedratou veitacini levu tiko. O kia ga vata kei noqu nei yala, nana yala ga vei. E drau bau qasi tiko ena vudratou se era lalai. Io kia, tutu sinivalati na kai Nasegai tale ga. Na kai Nasegai, i vawati ga i Matauelevu, Nalawa ra. Marama ni Nalawa kei noqu bubu ka cei. E drau sa qai veitalanoa mai Kadavu na taci, tutu sinivalati me lako nana vata i tacina. Dratou na vo ni gone, dratou ni se gone, dratou tiko ga mai. Sa qai lako nana vata i tacina ka cei, drau sa qai lai bula i Nasegai. Qai veisau taucoko na era ka cei vei nana i sa bau tarai ke sara ga ni sa lai bula vakararavi. I levu na ere, au, io, ka mini tukuna o nana vanikacina, i vanikacei tiko na noqu dana tiko. Qo na ka au sa qai semsema, e? Na bula ni noqu nana. Vani au rogoca tiko vei David na nona vakamacalataka tiko na nona nana. A via bolei au sara tiko. Beta meu talanoataki na bula ni na noqu nana. Nona qai bula vakararavi beka vei noqu tai, tai Keresi, vata kei Tutu Eveli. Lako mai ka cei, kedrau sa vanuinui sara ga vei kia. Kedrau noqu gadi, kedrau na luvedrau noqu tai Keresi mai Kadavu, kedrau se papa lailai sara ga. Io noqu na levu yala, i mini qaqa sara vei nona lima. Kedrau, o na ga drau sa dana vei noqu Tutu Eveli vata kei noqu tai Keresi, ni o nana vani bulitaki qaqa tu, e. Edratou sa dau, kevaka ni lako tutu me taubale mai Nasegai, edratou beka me dau vakariri tu vei na primary school i Nasegai. Me drau dau taubale mai koro, mai koronivuli, ka levu dau toka na taubale vei 7 beka na kilomita. Se dua na taubale balavu. Taubale tu ga nei na icolacola taucoko na rawa ni dau toka na, au na era cola bibi taucoko na dau cola. Kevaka ni dratou sa tiko mai vei dratou tai, vei kodri tale mo tutu, me kauta tale so tale era i koro, drau taubale ga, ia dau toka ga vei kisi, mai, tola. La, a dau tukuna tu ga na, au sa, io na, nodrau qai tubu mai o tata, o nana, nodrau tubu vata mai Nasegai, duidui sara vakalevu tata, i nana sotava mai na challenges. Io, dau rogoca vei kedrau ga, edra qai, mo na qai secondary, dra lai secondary taucoko i Richmond. Dra sotava mai na, me gauna ni sa varau tekivu kena vuli, na macawa me qai lako me tekivu na vuli, dra taubale sara ga mai Nasegai. Ena na tubutubu, e rua beka na siga, sa varautaki vinaka na kakana. Dua na experience ga ni dau rogoca tu, e, ra taubale tu i cei. Ko cei dra qai lai, sa na lai siro ga cei, i yawe beka kai. I Musa beka, e? Ia, siro ga cei dra sa, dra qai lako tu i Richmond. A dau tukuni tu ni dra dau lako tu vei na ka cei, sa qai lai vulica kina nomu veimata ni katuba, ni lako tu na koro, na vanibogi. Levu na talanoa sa dau rogoca vei drau. Drau qai bula ga cei me vakabauta fa tekivu ga vale nodrau secondary school o tata o nana. Sa dewa na o tata, o nana i qase tiko vei tata e rua na yabaki. She's older than dad by 2 years, e. O ra ga cei sa mate o nana lai vakoravu rau na secondary Ratu Sukuna Memorial School. O tata sa qai bera qai lai vakoravu i RKS, Ratu Kadavulevu School. Nona vuli tu Ratu Sukuna o nana. Sa dau tukuna tu ga kei, au qai tubu cake mai, au sa vinakata tu meu qasenivuli. Io, de o ratou dani kei beka mai Ratu Sukuna. Dana na nona ivulivuli, ratou vatavulici kei sara na shot put. Vatavulici kei na shot put. Me viri vinaka beka sara ga o kia, sa matataki kina beka na koronivuli Ratu Sukuna, se o mini tu rawa na, io me lai yacova ni sa digitaki me timi ni Viti. Sa dau qai tukuna tu na 1963 South Pacific Games, na imatai ni South Pacific Games, Chile, i Viti, io. Mutu dana tiko mai ca, a kisi na imoto, na marama ni Kadavu. E au ma gold medal na shot put, io. Kila Doctor T, na dau tukuna tu, sa dau lai sosa vei au. Kemi sa kila taucoko na, io. Da, ve, io. But she was proud, eh? Io, she was very, I didn't see it that way. Ena, iko sa dau show off tu ga na, io. But she was proud, kedrau tale ga ka, kedrau na otata, na sere, na ni drau sasaga mai Richmond, drau qai lako i, au sa qai levu lesu, au sa qai dana, drau qai lai vuli vavinaka i Suva, drau qai lai cakacaka, cakacaka ni matanitu vata na vei ira taucoko. Na gauna drau qai lesu tale i koro, drau sa marautaki kina sara ga vakalevu i koro na vei ira drau sa rawata. Kedrau, ia, niu, au rawa ni tukuna beka o nana sa bau levu sara na vei ira na vinaka i Sarawaka, i Chila, levu na ira drau Chila, ruarua. Drau qarava vinaka tale na drau itavi ni lotu, I always took it for granted, Doctor T, eh? I always took it for granted, baleta ni levu na gauna na vanua drau lako kina, ra marautaki kedrau, marau tale ga o yau, au sa dau taura tu na vua ni nodrau. Na gauna drau sa mino ke, au sa qai vulica mai ke na vei principle drau sa dau tukuna tu mai vei au meu bulataki kina. Keu sa vakavinavinakataki kina na gauna ka, na va meu gone ni Kadavu, au sa tiko ga i Melevani, levu na vei ira na ka au vulica tiko ga meu vukei au tiko kina na noqu sasaga, na noqu sasaga tiko me drau dau tukuna tu. Drau dau tukuna tu na nomu vakaraitaki ni ko vavinaka, baleta na keda na vakaraitaki kina na noqu dui caka tu mai kina. So, a vei dua na contribution ni nana, kia bau tara tale ga tu vakalevu na netball, me lai yacova, me lai president ni association na Sinu, ia. Nona qai lai Roko, tata Roko Tui Kadavu ke lai veibeluai vinaka sara vata na tona soqosoqo ni marama i Kadavu, dra sa lai levu na era vinaka dra lai jila. Io, sa bau drau, nodrau gauna ni cakacaka vata na nodrau veiqaravi. Bau marautaki kina tu vei na era qo bau dana sa bau levu na era vinaka sara drau bau jila. Totoka sara ga, e? Ke balebale na nodrau, e? Drau kauta vata mai na nodrau taledi, e? Ruarua. E, sa drau veiqaravi mada ena vuvale, sa qai tiko ena tikina, na yasana, sa qai lako vata na nodrau veiqaravi na matanitu, e, vakauasivi mada ga vei Nana Meri, e, na nona lai matataki Viti sara ena South Pacific Games, da? Totoka sara. Se dua na era tukuna tiko mai rau kia, kevaka rawa vei au mo rawata na metali, na yava tale e dredre vei au. Tivana. Io, dina sara. Vei keda, minu tale dua na ulubale. Minu dua na ulubale. Dau tough, dau tough dau ia. Levu na era dau tukuna tu ena vinakati. Ni da dau nanuma ni here me tukuna tiko me vakaraitaki ni here, but au sa qai dana ka, here bolea tiko mai noqu yalo, e, bolea tiko mai. Here na, o keimami dau vosa vakalevu vei keda na vulagi, vulagi keda dau vosa vakavinaka. Vei keitou ga na, keitou na luvedra, but here na isema ni veiwekani ke kila, ke sa dau vosa sara. Dau tukuna o koya, o yau, butu tiko meu kai na siga, mo nanuma vinaka tiko. O yau, tiko tale ga vei au na drava na lawa ra. Io, vosa tiko mada ga, au na rawa. Dau kila vinaka tu, e? Io. Dua na era mai, da tu veitalanoataki kina tiko ga na era mai baleti Kadavu vata na noda lilo lesu na dua gauna i vakatavulici au tiko na, vakatavulici au tiko na nomu kilai iko, e? Nomu kilai iko, na gauna ga o kilai iko beka ke, kila na nomu italanoa, e? Dua na era kacivi na vatavata ka, Doctor T, ni da dau mai talanoataki kina. So na gauna ga da kila kina noda italanoa, da vakadeitaki ni keda, i da qaqa sara, da qai butu vani ga, i da sa dei. Da qai vosa vani ga, i da mini yavalati vei na era taucoko e dau yaco mai. So na era veivakatovolei, se na era noda veidraki ni bula. Au vakabauta na gauna sa kilai iko ke, dana mai na nomudrau itubutubu, se vaka eso susu mai ke, na veitalanoa taucoko ni o umana mai vei ni ka o qai dana vei iko, e dodonu me vaqaqataki ni, dodonu me solia vei iko dua na yalo ni dei. Me vakanikacei, e vaka na noqu dana tiko vei nana. Ke beka cei na noqu, that's how I see it, e? Sa dina taucoko, e dina taucoko. Vakavinavinaka sara ga vakalevu kei na nomu wasea mai, na nomu tubu cake mai na nodrau veivakavulici vale. Vei na era tukuna tiko mai re, okay, tuba ena duatani na nona veimaliwai vata kei kedra i loma ni vale. She has to be tough, e? Io. Wow. Totoka sara ga. Qai tiko tale na drama i ra, sa bau tiko vinaka. Oh. Oh, what a lovely combination, e? Tiko vata na qaqa me. Au sa tiko me maroroya tiko na, ni o kea, na vanua e qasenivuli mai ke, e levu vei kedra na gone, era dau gone. Kila tu sa na gone ni Viti, e? Io. Sa vakalevu na gauna au sa dau vakasamataki kina. E dua ka keitou, e rua tiko na yaca dau tukuna tu i kea, kedrau noqu gonevuli vinaka o Etuate Waqa. Etuate Waqa na coach ni timi ni Viti. Ma dua tale ga vei kera na matai ni gone ni Viti, qito rakavi, qito rugby league. Ke sa leqa. O Wesley Sereni, tukuna ka, kedratou ga, era na gonevuli mai Draiba. Au dana tu kedra lako tu vei kea, dau lai lululu vei kea. Levu na veimataqali, fai na qasenivuli, e? Levu na lako tu na Fiji, levu na sa lai vakacaucautaki kina. Vinaka vakalevu na nomudou veivakavulici. E vakanikacei tu na nona veivakavulici, io, i dana tu na kena vakavotukana. Dina taucoko, dina taucoko. Ia, dua na era au tiko tiko na nodatou ma vavarau tiko na Solevu kei Kadavu. Na nomu tiko tiko na vananumi vei kedra na gone ni Kadavu dra sa varogoya na ila ni vanua, e. Dua na era na nodra marautaki tiko mai e levu dra message tiko mai vei au. E so dra nanuma tiko niu tiko tiko o yau. Au sa qai tukuna tale, e dua na timi qaqa. Dratou duri sara tiko ga mai noqu taku. Au vakavinavinaka tiko vei Manasa Tuicakau. Noqu cavuta nomu ila, dua na era nodra marau, kedra na vakarorogo tiko mai. Na nodra marautaki tiko na posters au tila tiko. Na mada vakauqeti kemu, Manasa, me mo tila na posters. Ya duadua au tila tiko. Dua na era levu ni noqu luvuci tiko na marau, noqu dana tiko ni vakawilika tiko na nodra italanoa. Kedra na gone ni Kadavu. Vakamacala mada ke. Matai mada, Doctor T, au via vakamacalataka beka ga na, via vakamacalataka kina na, ni daru veitalanoataki kina tiko na page ni Kadavu Solevu, e? Kadavu Solevu 2026. Ke a gauna ka vei na Facebook, e levu sara tiko na kai Kadavu dra, baleta ni keitou lako tiko na neitou share, share tiko kina. Vakavinavinaka tiko vakalevu vei Bulou Una, nona solia tiko nona veivakabauti. Beka sa kora keitou ma sa, au ma reach out vei kea na Facebook, era lako na veitalanoa tu kina kea. Sa ga mai eri mo veivuke mai vei na kena share taki na Facebook vata na eri. Me ra kila na kai Kadavu. Ni kora ka vei, tukuna tale mai o kea ni vei ira so keitou tila na beka sa kora, veivuke sara vale. So, yabaki ka qai vo tiko rua na vula sa tukuna tiko tu o kea. A tukuna tiko mai o kea na vula o June. Ei, sa vinaka me tu sa rawa ni tila tu ga na Facebook page. Me rawa ni kila na vei kai Kadavu. Me ra daru ni vakavakarautaki keda tu vei na gone ni Solevu. Keitou sa tila ga, vica ga na kena timi kea nomutou jukari kai. Keitou na interview tiko ga, edatou sa lewe tale tiko ga ni Facebook group, keitou sagata tiko levu na kena ititili. Sa da vakavinavinaka, da sa toso tu vata na gauna ka. Tamata sa kila tu na AI, e? Da qai kauta mai vinaka, da qai tila na poster, sa levu sara na ere da kuribuitaki kina sara ga. But, au vakavinavinakataki kina na idea ga ni ma wasea vei kedratou, keitou lewe va tiko ga, keitou admin tiko vei na page, wasea vei kedratou vanava me tou tila me, keitou tila ga mai na vei videos, lako tiko na vei videos vata kei na itaba, vata na program na tini na siga rua ga ni keitou share taki na tiko. Sa tekivu, Kai 15 ga na siga na kena tara na kena seal na page ka Doctor D. Mai na 15 ga na siga va, ka sa voleka ni 8000 na kai Kadavu ra sa tu loma ni page, sa lako tu na comment. Era keitou vakavinavinaka tiko. Gauna ka qai lako mai na, ni da lako mai na Facebook, qai lako na notification sa sega ni load sara ga baleta ni sa sivia. So mada ga na vica tiko na loma ni macawa qai liloa tu vei na feed. Sa mino wale ga ni kai Kadavu, sa so dra na kai na veiyasana tale, dra sa tau, io, sa lako na veiwali sa. Ni da vakavinavinaka tiko kina ni dra sa maroroi tiko kina tiko. Sa lako na itabaka ni keitou sa qai veitalanoa kina me, sa qai suggest kina me vanava na tu sagata me kedra taucoko na varogorogo tiki ni Kadavu. Se kau sa varo ni tila dua na ere i na vanua vakacakacaka o sa yacova, se sa kilai. Io, au se bera ni tukuna vei kedratou, au sa vaqisia mada ga na Google. Na dau kila tu, o na kilai ga vei ni o tila na Google. Ni o tila na Google vei na, biu sara ga mai so na ila. Io, na kena ila tiko mai, kedratou ga na, kedratou na nodatou ministers, io. Au tukuna keitou sa tekivu mada ga vei kedratou. Qai yaco mai na karua ga ni siga, na post ga, na post tu ga ni, me kedatou sa na post me keitou post kina, keitou vakaraitaka kina ni sa na varau tini. Tamata sa lako sara ga mai na comment ni client ra sa suggest kina, levu na ila ka cei sa dadabe. Is, era na ila, levu na celebrities, levu da sa qai vulica, io. Levu na veiere vinaka, e tu, au via cavuta tiko na vosa ni vakavinavinaka vei so tale tiko i vakarorogo tiko na, ena muria tiko na page. Vakavinavinaka vakalevu na nomutou soli ila tiko mai, nomutou comments, nomutou vakavinavinaka tiko. E da sa dana sara ga kina na kena toso, na kena tete, tu dodonu ni dana kena respond. Levu sara na levu sara na accomplishments, e mino wale ga i Kadavu, i Viti taucoko sara ga, i sa yacova. Ke beka ni Doctor T, e? Totoka sara ga. Au mada ga dua na ere na noqu kila e, au cibita kina e, niu gone ni Kadavu. Kena karua na noqu dana na, vei kedra mada ga na nomu tukuna mai, sa tiko edratou na minista, sa qai tiko edratou na dauqito, sa qai tiko tale ga kena na vakaitavi tale na vo tale ni veitabana, e. Edratou na curu mai na yada seni toa, vei edratou na vakaitavi na lotu. O talatala Inoke na Buli Vou, e. Levu tale na ila tale curu mai Lomeri. Pailate, vei edratou na pailate. Vakamacala mada vei edratou na pailate. O, io, e tolu na pailate ka cei. Na pailate ka cei, e vica na message ma lako mai vei keitou. Na message na comments. Edratou sa biuta mai na ila ni dratou na pailate. Rua drau veitamani beka. Drau tu beka na Tui Sue. Tui Sue. Sa tau na Tui Sue tio. Ke vani so beka va, e rau tu beka mai kila na, e drau ila. E dua na sa vola tiko ga o Captain Joshua Cavalevu. Ia, vakavuka beka o kia na waqavuka na Kadavu. Dratou sa qai ni sevu tiko kina o kia me tiko matai ni captain me tila. Drau sa qai tukuna vei kia me vakavuka vei nona koro. Ke sa qai volai tiko kina vei na Fiji Sun tiko ni ke sa qai vakavuka vei na Bukalevu ira, all over na Bukalevu. O Victor Roga, that it was to show that, to show na Bukalevu that na kapitani ni, e kota na Airbus beka ni is from that island. That was their promotion, eh? Which is amazing story. Io, oi, sa dina. Vei kia na gauna e keitou post e biuta cake nona ila vani ka na comments e lako sara. Era na sema ni matavuvale. Era na vakavinavinaka. Vakacaucautaki ni kia. So tale na e vica beka na ila beka au taura ga mai na stats, e. Ke levu sara ga na comments, e. Dua tale na ila o, me na tomi ravitaki o Mister Navitalai Naisoro, e tu mai Canberra. Ia na matai ni gone ni Viti me cakacaka na World Bank, e. I World Bank. O nodratou, Nodratou ministers, honorable ministers, o Lenora Qereqeretabua, o Madam Linda Tabuya. E drau tale ga viral nodrau post so Lenora beta ni matai ni female deputy speaker of parliament, e. Dua tale ga inspirational post ke viral tale tu ga mai na page, o na kavetani ni timi ni Kadavu. Kia kauta mai na Skipper Cup. Na turaga ka o Vaione. O kia mai Suva Grammar, au qai form 6 tiko beka, mama form 6 e form 5. O kia sa qai lai volia. Tu ga mai Kadavu lai volia tu i Suva Grammar kai. Na only, au sa tana, na only memory au rawa ni vakasamataki ni kia mai Suva Grammar. O kia, dou kilai tu kina na Giant, e? Na form 3 na tamata lalai, o kia sa qai tamata mai tu au. Mini kila tu, au nanuma tu ni kei na droga. Kia sa qai, mi lako na inter-house ga ni, na inter-house dou cili tu ga na stadium. Io, ka ga matai ni inter-house ni Grammar, e cili Suva Grammar sara. Na cici na tracks ni rara, na bula, na oso. Ni qai dana o kia sa kodri tale mai. Kedra era lalai, o kia kena era levu na 200 meters, sa katu, katu, o kia. Katu, kava. Io, na laga. I dana ni vulavula, vulavula, vulavula tu mai. Tape ga vana, dratou sa tu na mai. I dana na laga. Io, kia ni tu mai Grammar ni, vakavi tu ga vakadavu kia. A dana na laga, Doctor T. Edratou na vo ni athletes edratou kodri, edratou va track shoes. O kia na vanua ni track athletes e dau tiko na boro lolo me boro na tracks, tiko tale na boro vulavula. O kia tara me dua na boro e boso kia vei na laga. E kodri tu kia ka vei, dratou vulavula tale na track shoes. Vulavula. Vulavula tale. O, qo na keirau qai lai sota, keirau sa tavi ka vei tu. Kai, kai, io. O kia, dua na era au sa bau dau tani kina. Baleta ni au susu tu i Suva, kila? Ni au susu tu i Suva. Tukuna ka ni na vosa vakadavu i, so na gauna da madua tiko tu ni vuli tu i Grammar. O kia, na keirau sota, o kia sa boso sara ga mai. O kia kena i curu i valeniveivesu o kia, curu i valeniveivesu. Io, bera ni curu i valeniveivesu o kia sa under 19 ni timi ni Viti, sa prospect. Dina. Curu i valeniveivesu, dua na kisi, dede toka sara ga na nona curu i valeniveivesu, sa qai pardon-taki vei president. Curu tu i valeniveivesu, e sa veivuke tale tu i valeniveivesu, sa lai qito tale beka vei na timi ni prison. Dratou sa dana na ni ke sa veisau, dra sa qai kerea beka vei president, sa qai pardon-taki na nona kisi. Lako ga mai ka cei. Na curu dede tu mai valeniveivesu, mini veisautaki na. Curu ga mai cei, ma timi ni Kadavu, kavetani. Kia, au rogoca tu na interview vei Doctor, vei Linda Tabuya, vei Honorable Minister, io. Au vakasamataki ni ke sara, e levu na ere, e yaco mada ga ni o kia tale ga ni part of it, na nona italanoa mada ga o kia, na talanoa ni timi ni Kadavu, e levu na veiere mada ga ni lai tili na kena poster, e vakila sara ga ni, but vosoti au Doctor T, na nomu taro tiko ni ga ni au sa qai vakasamataki na ka. Io. Ni sara ga na noqu biuta me, baleta au nanuma tu ni na vakauqeti au, e vakauqeti au, e na vakauqeti keda vaqo ni Kadavu ni da dana tu vei ga. Io, mino sara ni dana ni vani ke sa yaco tu ga, sodra. Sodra sa share. Minister Konisi Yabaki. Au sa, beta ni au bita tiko, bita tiko, beta na theme vei kedra na gone ni mataka. Au sa levu na gone sa share. Noqu tutu. Io. Ai sa noqu tutu. Ai sa noqu bubu. Io. Even ga ni au sa tu, sa. Vata na levu tale ni vei comments era sa lako tiko na page ka, sa lako sara tiko na ka, sa tu na kena vakanuinui ni kena katakata tu ga tu na Facebook page ka, me yacova na macawa mai ka. Kina so levu sara, me vaka ga sa tukuna tiko Madam Linda Tabuya. Me toro vata tu ga na noda yalo ni veimarautaki, na noda soqo tu vakaveiwekani, ina so levu ga ka ni. Da sa lako sara ga tina. Da lai biuta vei keda na noda tu timi ni vanua me da lai cheer-taki kina. Au sa tu na kena vakabauta kevaka ni sa E mani sa bulabula tiko tu ga na qai lai bulabula tale tiko, sa dodonu me dua na siga vinaka na veiqedravu vei. Dina sara ga, e cavuta toka o Madam Minister na vosa na semasema, e? Sa semasema vata ga. E, sa. Ia, vakavinavinaka sara vakalevu, Manasa, na nomu tiko tiko na semata tale tiko na vosa bibi me ra na sema, e? Na sema i vanua, na sema ni veiwekani, na nomu biuta cake tiko mai na itaba o biuta vata tiko mai na itukutuku, e, era marau na lewe ni vanua. Mino mada ga vei keda mada ga na Kadavu, e, era marau tale mai na vo tale ni veiyasana, ra tukuna, oi, au mino sara ga ni kila ni vei ni mere. E so na inbox mai vei au, ra tukuna vei au, ei, o ya vakatiri tiko na posters ka, sa bau rairai vinaka sara ga. Kai, vinaka vakalevu na taledi ni nomudou vakayagataka kina na mona livaliva, vata kei na nomudou semati kemi vata. Vakavinavinaka vakalevu vei kemu, ni tiko vei kemu na yalo ni dau veikauwaitaki, dua na era bibi me ra da kilai tani kina na gone ni Kadavu, Jiova na. O, tena yava, tena yava. Tena yava, tena yava. Isa, totoka sara ga. Tou tarogi tata. Na gauna sa na, au mini macala na interview makawa beka, au sa dau vakadewataki ira tiko Doctor T. Au lai vakamacalataki ira vei tata, dua na gauna sa tu na, e, ta, au tata tu na vanua ka sa tu o nomu cakacaka tu i Malolo, e, tu na, i Malolo sa dua na vanua kalougata sara ga ta. Na kedra na turaga na tamata, era na kai mai Malolo. Era so na tamata vinaka. So na gauna na Kalou sa vakalougatataki kedra. Au sotavi kedra mai Daji. So na tamata kaukauwa. Era dau, they're very proud, they're very passionate, e. A qai au sa qai, au tukuna tu, vana tu keda tu i Kadavu ta. Na tu keda tu, na tu kilai tu keda tu, na tu qai tu mo tata keda tu. Keda tu vani tu. E tu na tamata ni veiwekani, e tu na yalo ni vakarokoroko kei na veidokai. Sa bau dau tiko vei keda i na kai Kadavu, e na kai Kadavu na noda ivakarau ni vosavosa, ni da kei mai na tu ni kena veivanua ga era dau tu, era na veiyasana o Kadavu na dau vakaraitaki kina tu na kena yasa ka cei. Iko na kai Kadavu, e kilai kina tiko vakavinaka, ena dau vakaraitaki kina tiko na yasana cei. Ena dau vakarokoroko, ena dau veidokai. Nona ivakarau ni, like, he's very hospitable, e? Na kena ira na ni, kila o rogoca tiko vei, na, o varogoca tiko na interview lako toka tiko ga. Na, vei kedatou, e levu na era tou tiko, tou tiko Honorable Lynda Tabuya. Na vei era keitou sa lako tiko ga, eda bole tiko, e? Eda sa bole tiko, eda tiko, eda vuku i Kadavu, for Kadavu. Eda sa bole. No one is doing it for money. Rogoca vei Kai David. Veivuke tiko, vei kena vakatina na visa. Na nuitaki na tu, then God will bless you. But I'm doing it for free. Au rogoca tiko na tukuna tiko Kai, e? Au tale ga sa i lasa tiko vei au rogoca. I vani tu mini, tu vana ti ma tu, tu, but na gauna sa yaco mai ke, tu tila, tu sa marautaki kina tale ga na tila. Au vakabauta tiko ka ni dua na lesoni bibi. You know, that's a very important lesson. When you try to do things for free without thinking of anything back, iko tila ena nomu loma vinaka. Ena nomu saga me vinaka se mo vukea e dua tale na tamata. Au vakabauta na era ka cei ena qaqa na kena dala ga ka na timi ni Kadavu, e. Nona sa vosa tiko o Lynda Tabuya, vosa tu sa vuki tu tiko na vei interview tu tila, but au dana tiko ni sa lai lulu, e. Dua na bala na vosa na tukuna tiko Kai, tukuna kea sa sema tiko ga, na vama tukuna kea, dua na era ni sema. Mua na i cake, mua na ira, baba ceva, baba tokalau. Tu sa, niu sa lele vata, e? Tu sa coko vata, oi, sa tu tiko, sa coko vata tiko ga. Tu sa coko vata sa tiko. Io. Dua na cagi, lako tiko ga na cagi ni kai Kadavu. Dua vakacaucautaki kina tiko i dua na era i uve, a negative thing, a negative thing au vakasamataki kina mai na levu ni hype ni page ka, e so tale ga lako na positive comment, so tale ga lako na negative comment, e? Lako na negative Comments. Vakabibi vei kedatou na nodatou turaga minisita, marama minisita. Na era ta, au sa tukuna ga tu, cricket, na, i miniti e kana vatavata ga. Kana vatavata ga. Ko Kadavu, na noda marautaki kina. All of them, they've done it. Datou, vei au personally, kevaka ni kedra na vakarorogo tiko, I believe in my heart, kedra ka, kedra sa tila mai, they done things to get them where they were, eh? Where they are, where they are, eh? Dra sa caka hard working. These are very hard working people from Kadavu. They know what they've done and they're up there. Nodra qai tiko i cei, dra mino tale ga ni yalolailai, se dra madua mino, dra tu i cei, dra, they are brave, eh? I bolea tiko na yalo ni da vei support kina, da support. This is a great moment. Ni da na vei, na qaqa ga na da vei support kina. Na opportunity ena qai levu. A tadola sara tu ga vakalevu na veimatanikatuba na noda tu vanua, eh? Levu na veiyere vinaka sara. Da vakavinavinaka, au vakavinavinaka sara vakalevu na social media ni rawa ni da na wasea. If we don't share it, people won't know it, or we won't know it. Da vakararamataki taucoko tiko vei na. Kevaka ni wasea i cala, au kere me vosoti. Iko na vakadodonu tiko ni mai, au sa na qai sagata me. There's no harm. Au mini madua tiko ere. Na ere ga au vinakata me da tila vavinaka, da tila va. Da tila, yeah. That is the whole idea, eh? If we can promote it. Dina sara ga. Dina sara ga, eda promote kina, na yalo ni duavata, na yalo vata, baleta ni vaka na era tukuna mai Mere, e levu era na dana tu ga na yasana kadua. Sa na baci beka dau rawa ni tukuna. Me kua ni vani Mere na noda yalo, eh? Me da dana na yava da rawa ni da tila vata, me da toso vata kei mata. Eh? Totoka sara ga. Sa vinaka vakalevu sara Kai. Tomana tiko ga na nomu tila tiko na posters. Kedra na inbox tiko mai vei au, sa tukuna, "Ei, Doctor T, sa Fiji sara ga na nomu tu posters." O, ro, tu na nanuma sara tiko ni au tila tiko. A voleka sara ni vei au, eh? Ia, sa vei au, eh. Sa. Au qo gauna ga au cavuta kena muila, ra sa tukuna, "Oh, why you don't done?" Sa ra tiko, ra kila sara tiko na nomu online presence, na nomu dau veivukei. Vinaka vakalevu sara Kai na yalo ni nomu dau nanumi kedra tale tiko ga na gone ni Viti mai Melbourne. Kedra na gone ni Kadavu, kedra na gone ra gole tiko tu na PALM scheme, eh. Vinaka vakalevu sara na yalo Mere, baleta e mini tu taucoko vei keda. Eh? Me da dolava noda vale, me da sureti kedra mai vale. Kei na lagasere mada ga rawa ni veivuke tu vei kedra na dau vakanananu i Viti, eh? Sa levu vei kedra na vakanananu i Viti, ra nanumi dra na luvedra, na watidra. Ni dau dana na nomu itaba, nomu dau biuta mai, au dau na yadra, au dau marau. Vinaka vakalevu na veikauwaitaki Kai. Vinaka vakalevu. Isa, vinaka vakalevu sara, daru sa nanamaki tiko na soqo na macawa mai ke, dua na yaro vei tukuna vei kedra na luve i Kadavu dra vakarorogo tiko mai. Tukuna tiko beka ga na noda theme na taqomaka na iyaubula, eh? Na iyaubula, au vakasamataka tiko na iyaubula, au vakasamataka tiko na, edratou dua na, vei na, dua na loloma dratou na varau tila tiko mai Viti ca, me dratou na solia me vakananumi, me vakananumi vei edratou na noqu family i Melbourne. Edratou na yasana Italian side. Vei keitou na noqu kato na vesi, noqu kato na vesi, noqu kau na vesi, noqu manumanu vuka na lulu, noqu koli, na noqu manumanu i vanua na koli loa, na noqu manumanu i waitui na ika bula. Eratou sa qai tila tiko na dua na taciqu na, eratou na kena sivisivi ga, me sa qai sivi dua na koli. Lako sara tiko ga ni noqu vakanananu, au sa qai lai lako vei na internet, au sa qai research tiko kina tiko na kau na vesi. Na yava kena solia, io, the significance ni kau na vesi, na koli loa, na vonu, na ika bula, vata kei na vei ira taucoko ka. Au sa qai dana vata, au sa qai dana tiko, ni au reflect kina ka, au mu sagata, noqu bole tiko, au mu sagata meu volekata na era taucoko ka, e. Au nanuma sara tiko ga na noqu, na iyau bula. Au na vakasamataka na gauna ga meu qai lako, qai lako niu dana dovi kedratou ga meu dana lelevu. I have to see that it's okay. Se meu kaciva mada vei na noqu identity, e? Au noqu bolebole tiko vei kedra na gone ni Kadavu. Vakarau tiko ga na solevu. Taqomaka na iyau bula, na nomu bula, mo kilai iko tiko. Nomu ila, nomu koro, nomu tikina, nomu icavuti, na veiyasana taucoko. Once you know, iko na, au tukuna tiko ga, na gauna iko na kila kina o na qaqa. Na gauna qaqa, na gauna qai lako tu nomu koro. Na tukuni mai na taqomaka na iyau bula, na veiyasana taucoko e tukuni mai, ko iko na vakaitavi tiko ni iko ga kina. Baleta ni ko sa kilai iko tiko. Baleta na veiyasana taucoko ni liu mada ga vei iko, o sa na kila tiko, o sa na dei tiko. A cei beka ga na noqu nanuma, au sa vakanuinui tiko tu vei kedratou mai Viti. Na veitikina e ciwa na vavarau tiko ni solevu. Au vakabauta au gusudra tiko na veiluve i Kadavu kemuni tu kei valagi. Dua na ere kemuni rawa ni duavata kina, ni dau yaco vata ga dua na solevu keimami vakananumi, vakanananu sara ga tu i Viti. Ni mutu soqo marau tiko, sa bini mutu soqo marau tiko ga na veitikina ni veiyasana Kadavu. Mutu sa soqo sara tiko ga na vei ira na nomuni sema ni veiwekani valagi, vuravura. Da rawa ni kaya taucoko sara ga vuravura sa soqo tiko ga. Keimami sa vakavinavinaka na yabaki sa koro. Na kena dani na nodratou lako tu nodratou na yasana o Ba. Sa bula na soqo na veiqaraqaravi. Au sa lako tu ga kai na share, share, na vei share, na vei groups, na vei Kadavu groups ga au dana share. Au tu na o taleitaki na sa o baita, sa lako ga tu ga. Ia, sa lako ga na era vei Kadavu, ia. Sa kere vei Rosoni tu ga, ni sa, but e vakadua ga na loma ni yabaki, na dana na noda yasana. Na baita koro sa bula. Ni koro na veiqaraqaravi o Ba ka vei. Lako mai vei sa mai biu taucoko na iyau kei na marama ni Kadavu. Ra biu ga vei sa qai boa sa dua na taura tale sa bula. Matai mada ga ni siga vei. Qai karua ni siga qai lako tu na live sa oso na veivatuniloka. E tekivu ga mai vei kedratou itavuki, Ravitaki, sa lako. Na Bukelevu, Yale, sa niba na Kasaleka sa cawiri. Qai cawiri tu na live ka vei sa rairai vinaka na rai na jaba, na sulu kalavata. Kedratou na turaga ni Ravitaki, kedratou taba tiko. Sa rairai vinaka. Kedratou ni tu sema ni weka. Sa vakavinavinaka vakalevu ni na kena bula tu ga cei, qai cava tale na soqo ga cei. Na muri sa tiko vata i, sa lai kila tale ga na fakali na dratou sa dre tiko mai Yale. O, keimami sa rauta tu na live, e, ia. A qai lako tu na tui boto, vica vata na tui boto. A cei dratou sa lako sa tiko na live band, ia. Au sa dana ni dana live band, ma cei dana marama beka ni dana, au sa kila ga ni marama ni Bua ni Cake. Au kila ga ni ka ni sa ga ni ratou noqu weka mai Yale. Dua ga vei ratou e cei. Ira duri ga o kena drum tiko ni vei na mate ratou beka na ovisa. Duri ga o kena me lako i tuba sa dabe. Qai ratou ga i kina ratou na ovisa sa dui tautau na drum. Lako tu i na marama. Boss sara ga na vakakaina, isa. That is Kadavu, e? That is Kadavu, people. That is Kadavu. Sa dei na era da lai sotava i noda veikoro. Na gauna ni soqo ni marau, sa dau vani ga cei na velavela. Au vakavinavinaka vakalevu noqu sa rauta ni. Kau sara ga mo Kadavu e so. And the challenge is this year. Au kila tu o Blouna, vata kei kedratou na komiti, sa na sagati me yabaki ka. Dratou qai lako tu Amerika. Sa na sagati me vanikacei, ke bino ga ni vanikacei. Top up tale. Baleta ga ni sa tu Amerika, tu na yasana Kadavu, tu sa tu ga na Kadavu rugby. Bula ga i, bula sa tu ga na Kadavu rugby. So, au kila tiko, vakabauta tiko noqu yalo, Doctor T, na rua na siga vinaka na macawa mai ka. Ke beka ga ni. Sa, o, totoka, totoka vakaoti. Manasa, vinaka vakalevu sara na nomu veivakayaloqaqataki, na nomu lilo lesu tale tiko na yabaki sa kora. Vata tale ga kei na nomu lilo tale tiko ga i mada ni na kora na rua na siga ni soli. Sa na wawa tu na basi na bogibogi ni Vakarauwai, e. Na veikau sobu i Nadi. Dratou rogo tale tiko ga ni tukuna tiko Madam Minister ni kedratou na lako mai Kadavu dratou via lai sara qito tale ga. Kedratou na lako mai Amerika, Amerika. Io, kedratou na lako mai Amerika, era sa tiko tale ga na kena yalo, e. Marau sara ga, ma tukuna tiko ni ke, mi na macala vica na basi ma se vo, o klasa na vuqa taucoko beka, o mi na taura rawa. Io, sa tukuna tiko ga kedra era vinakata me ra vodo, 40 na dola, na vodovodo vata kei na tikiti sa wili vata tiko, vei kedra na qase, 30 vei dra na gone. Ka ni ko tiko sara ga vadua i Nadi kei na grandstand sara, e? Levu tale mai. Sa totoka sara ga, io. Sa mama sara ga me reko tale na vei kemu na vamotoka. Kevaka ke lai tu mada na motoka, mu vodo vata ga mai na basi. Sema tale na veiwekani loma ni basi me ra. Vodo vata tu ga, na kota vata tu na. Dina sara ga, curuma na nodra yalo na, dratou mada ga na sponsor. Na basi, e. Da vakavinavinaka me dratou taucoko na sponsors, ni sa tiko na kena yalo, me ni dua na yalo dredre. Isa, vinaka vakalevu sara Kai. Au kila ni sa bogi levu tiko vei kemu mai Melevani. Au gusui kemi taucoko tiko na vakarorogo tiko mai na bogi vinaka ni levu. Dua na marama ni Lau, qasenivuli sara tiko mai Tawake. Cakaudrove, vakavinavinaka tiko mai kena rogo vinaka ni sere. Vinaka vakalevu madam, vei kemudou na qasenivuli mai Tawake, tikina Tawake mai Cakaudrove, vinaka vakalevu na vakarorogo tiko mai. Vakavinavinaka ni bulabula vinaka tu na noda turaga vulagi, o Manasa Tuicakau, solia mai qo na nona gauna me tou mai veitalanoa dina ni tiko na ratou ituvatuva vakamatavuvale. Oti qo sa na qai gole yani me ratou gole kina na nodratou itavi ratou qarava na yakavi vinaka nikua. Kai, kalougata tiko na sasaga kei na bula ni vuvale kei na vavarau ni gole tale ga i Viti. Vakanuinui vinaka tu ya tu na nomutou vavarau. Vinaka vakalevu, Doctor T. Vinaka vakalevu. Sa donu. Sa loloma sara tu vakalevu, dou qai veitaratara tiko. Vinaka, qai moce toka. Okay, vinaka Kai, moce mada. Ia. Isa. Vinaka, vinaka, vinaka vakalevu sara Manasa Tuicakau. Na nona sema sara tiko mai Melevani, mai Australia, da vakavinavinaka ni solia tu na nona gauna, me keirau mai veitalanoa ena bogi vinaka nikua. Tomani tiko na neimami sema tiko na gone ni Kadavu e vavalagi, da marau ni sa mai dolava na veitalanoa Madam Minister of Information, Honourable Linda Diseru Tabuya, marama ni Tiliva na Kasaleka Kadavu, kei ratou kece na vulagi ratou sa mai vakaitavi. Ena siga ni mataka da na gade tiko kina i Canada, i Merika. Da na vakanuinui tiko na veitalanoa vata kei ratou, vaka tale ga kina o Vika Rawaca mai Parisi, mai Varanise, mai Varanise. Ena ceva kei Parisi. Ia ena macawa ka tu mai, tekivu na Moniti, kei na Tusiti, eratou na sema tiko mai kina o Asupa Balei Hawaii Taivoce na siga Moniti, vaka tale ga kina o Master Leoni Dobui, tiko mai Sydney. Tusiti, ena sema tiko mai kina o Bulouna Manulevu, vata kei na liuliu ni Fisheries mai Viti, o Anare Luvunakoro. Au kila na vica tale tiko beka na vulagi era na curu mai, ia mada ga ratou sa vakadeitaki tiko qo, au sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni taucoko sara ena nomuni vakarorogo mai na bogi vinaka nikua, ena neimami sema vata tiko mai na gone ni Kadavu. Ena vakanuinui tiko ni tuvatuva sa tiko e matai keimami ena vuku ni Solevu kei Kadavu ena Siga Lotulevu kei na Siga Vakaraubuka ka tu mai. Vinaka vakalevu sara na nomuni gauna, sa loloma sara tu yani qo mai Busan, mai Korea. Ni kalougata tiko, ni vakacegu vinaka. Moce mada.